Więc chciałem wam przedstawić Mikołaja Wilgę, znanego pod pseudonimem Niklaus Pieron, który jest youtuberem, który robi bardzo fajne filmy, głównie w Gotce Śląskiej, więc myślę, że na ten temat dzisiaj dużo nam powie, na temat tego, co robi na YouTubie, na temat samego nagrywania filmów, a także na temat Śląska, na temat Gotki, na tematy wszystkie. A to spotkanie poprowadzi Michał Muszalik, który jest moim dobrym kolegą, także kolegą Mikołaja, więc jesteśmy tutaj jakby w jednej rodzinie. Wy podejrzewam, że też jesteście przyjaciółmi albo znacie Michała albo Mikołaja z internetu. Także oddaję już głos i życzę wam udanego spotkania. Tak, to wpierw by tak myśleli z Niklausem, po jakiemu mamy go dać, ale uznali my, żeby nas wszyscy spokopili, to będziemy go dać po polsku, w lingua franca. Nienormalnie? Raz, dwa, trzy, cztery, o. Ja teraz. Czyli dzisiaj nie gadamy normalnie i no po polsku. Ja dzisiaj po polsku. Dobrze, niech będzie. Dobra, Niklaus, pierwsze pytanie. Niklaus Pieron. Jaka jest geneza tego pseudonimu, który się przyjął? Geneza jest taka, że obecna tutaj moja przyjaciółka Daria zaczęła na mnie mówić Niklaus, to jest w językach skandynawskich, tak brzmi imię Mikołaj, nie wiem w sumie skąd to się tak dokładnie wzięło. I tak się utarło i tak już wszyscy znajomi zaczęli do mnie mówić. No a potem ten Pieron dołożyłem do tego, bo nazwa dwuczłonowa na YouTubie wygląda poważniej jak jednoczłonowa. A Pieron, to wiadomo, no śląski Pieron to jest takie jedno według mnie chyba z najbardziej takich rdzennie naszych śląskich słów i stąd się wziął Niklaus Pieron. No tak. Dobra. A powiedz mi, czy odnajdujesz się w takim słowie właśnie youtuber? Czy to, czym się zajmujesz, oddaje to, co robisz? Czy uważasz, że to przekracza? Czy kim właściwie dla ciebie jest youtuber, a kim ty dla siebie jesteś w swojej twórczości? Nie wiem, mi się zawsze wydawało, że youtuber to jest ktoś taki, który może się z tego utrzymać. No ja się akurat nie utrzymam, co w Polsce jest, no nie jest najłatwiejsze. Ja się akurat z YouTube'a nie utrzymuję. Te moje przychody nigdy nie przekraczały miesięcznej równowartości gdzieś tam 4 piw, czyli całkiem spoko w sumie, nie? Ale wyżyć z tego ciężko. Także nie, to jest jedna z moich, że tak powiem, gałęzi tej mojej działalności w internecie. Ważna, ale jedna z wielu, na pewno nie jedyna. Także no youtuber, znaczy można tak z jednej strony w sumie powiedzieć o każdym człowieku, który coś tam sobie tworzy na YouTubie, a szczególnie który tworzy od jakiegoś dłuższego czasu. Na ten mój kanał już tam w czerwcu tego roku skończył 8 lat, czyli już całkiem długo i tam ostatnimi czasy szczególnie... O pieronie! Dostał trochę rozpędu. Także no w tej materii można powiedzieć youtuber. No, nie jest to na pewno według mnie jakieś, nie wiem, jakieś niepasujące mi określenie, nie? Czy jakieś... Chociaż mi się zawsze to kojarzyło z tymi takimi właśnie topowymi youtuberami, jak tam mamy na YouTubie polskim jakichś tam Blowków, Boxdillów i innych. No, ale można tak powiedzieć też. Dobra, a powiedz taką rzecz, bo ja na przykład jak poznałem Niklausa jako youtubera, bo najpierw poznałem jako youtubera, ja poznałem jeszcze w liceum, czyli to już było całkiem dawno, kiedy pojawił się taki filmik Call of Duty po śląsku. Tak było. Tak było, właśnie. Pamiętam, że mój kumpel z ławki Żyra, którego zresztą serdecznie pozdrawiam, był zachwycony tym filmikiem, właśnie jak Niklaus mówi po śląsku, chociaż to jeszcze, czy Godo trzeba powiedzieć, chociaż to jeszcze taki czysty śląski nie był. Nie był, jest w ogóle do dzisiaj, ja nie potrafię tego filmu oglądać. Jak gdzieś przy jakiejś imprezie, nawet przy wódce, jak ktoś to wyciąga i puszcza ten film, to ja się po prostu, ja wychodzę do łazienki. Nie mogę na to patrzeć. No ale to jest w sumie najbardziej oglądany film na YouTubie, nie? Także no już się nie wyprę tego, no, niestety. Tak. Materiał pozostał. Słuchaj, jak to się w ogóle wszystko zaczęło? Bo to się gdzieś w jakichś tych okolicach zaczęło właśnie, tak jak mówisz, 8 lat temu. Skąd w ogóle pomysł i jak to poszło dalej? Pomysł w ogóle wtedy, 8 lat temu, 2012 rok, wtedy na YouTubie polskim było niedużo w sumie kanałów jako takich, nie? Ten polski YouTube dopiero gdzieś tam się rozwijał i ci, którzy dzisiaj są w sumie najpopularniejszymi kanałami na YouTubie polskim, to wtedy po nich nie było jeszcze śladu, nikt o nich nie słyszał. Oni wtedy jeszcze w większości nawet nie mieli tych swoich kanałów na YouTubie. Także one gdzieś tam dopiero powstawały, te pierwsze kanały i ja tak pomyślałem wtedy jeszcze z moimi 3 kolegami, że może byśmy też sobie założyli taki kanał na YouTubie, nie? No i na początku to był kanał taki
stricte, jak wydaje mi się, większość wtedy była kanałów na polskim YouTubie gamingowych, że po prostu grało się w gry i to się wrzucało na YouTube'a, nie? I to oglądali ludzie. No to jakoś tam wielkiej oglądalności to nie miało. Potem jakoś tam tym kolegom to się znudziło i z 4 potem zostałem już tylko ja jeden, nie? No i potem ten kanał się tak, jakby to powiedzieć, może przebranżawiał. Znaczy w sumie zawsze na nim było, nie był nigdy, że tak powiem, ukierunkowany na jakąś jedną tylko, na tylko granie albo tylko jakieś vlogi i takie rzeczy, tylko w sumie zawsze na nim było wszystko. Także no, takie początki były burzliwe, że tak powiem. Był taki też długi okres, że w sumie tam nic mi się nie chciało nagrywać na ten kanał. Potem znowu wracałem, potem znowu gdzieś to tam leżało odłogiem. No i ostatnio mi się nawet chce, jak widać. A powiedz mi, bo wszyscy widzimy ten efekt końcowy, to znaczy film, który zależy, bo u Ciebie to ma czasem 20 kilka minut, czasem ma 10 minut, czasami nawet zdarza się godzina. Ile trzeba spędzić czasu, będąc youtuberem, żeby złożyć taki film? Jaką część życia zajmuje Ci YouTube po prostu? To właśnie tu jest taki paradoks niestety, ale myślę, że on spotyka bardzo dużo ludzi, którzy coś w ogóle tworzą nie tylko na YouTubie, ale w ogóle w internecie, że im więcej, często tak jest, że im więcej się czasu poświęca na stworzenie danego filmu, to potem tym on jest mniej oglądany. Czyli takie filmy, nad którymi gdzieś się na przykład człowiek napracuje, nie wiem, wymyśli sobie choćby jakiś scenariusz, jakieś tam precyzyjne ujęcia, potem to fajnie zmontuje z fajnymi przejściami, z fajną muzyką i tak dalej, to potem ten film ma na przykład 3000 wyświetleń, a film, który jest nagrany gdzieś tak totalnie, powiedzmy spontanicznie, jakaś taka głupota, ma 200 000 wyświetleń, nie? Albo 500 000. Także te filmy, te filmy, które robię na YouTube'a, na przykład te trailery, no to tam jedynie tą sztuką jest jakoś tak wpasowanie się w to. W sensie kluczowa jest, nie jest kluczowe oczywiście tłumaczenie 1 do 1 tego, co oni mówią na śląski, tylko żeby się wpasować w tą długość zdania, która tam jest, nie? Żeby to się... I jeszcze mniej więcej fajnie czasem, jak się to tak... To jest w sumie bardziej kwestia takiego fuksa, że wpasować się w te ruchy ust tych postaci, nie? I wtedy to wygląda tak, jakby one serio to mówiły. Także no, powiedzmy, że... albo jak jeszcze na przykład nagrywaliśmy z tym portalem gryfnie.pl, którzy nie tylko tą odzież sprzedają z tymi śląskimi motywami, ale też mają takie artykuły fajne po śląsku i o Śląsku, no to przeważnie gdzieś tak nagranie tego zajmowało mi 1 dzień, no i potem drugi dzień na zmontowanie tego. Także no, to można powiedzieć całkiem sporo, no 2 dni roboty wyjęte z życia w sumie. Dobra, a powiedz mi taką rzecz, bo no, cechą charakterystyczną Twoich filmów, to co Cię odróżnia na polskim YouTubie, no to jest właśnie ten Twój rys śląski. Śląską gotkę z doma. Między innymi z doma, z placu. Z doma, z placu, tak jak było. Ale powiedz mi, kiedy zacząłeś się tak bardziej interesować gotką? Kiedy zacząłeś tak przykładać się do tego, żeby godać? To ja w ogóle takie, wiadomo, jako dziecko nikt nie ma nigdy jakichś takich nad swoimi jakimiś tam tożsamością i tak dalej, jakiś rozkmin, nie? Kim człowiek jest i czy jest tam, czy Ślązokiem, czy Gorolem i tak dalej. Ale zacząłem się tak interesować jakieś paręnaście lat temu, bardziej tym tematem, kiedy pojechałem na obóz żeglarski na Mazury. To było chyba 12 lat temu i tam po zdanym jakimś egzaminie poszliśmy do sklepu coś sobie kupić, tam jakieś piwo, żeby to odcelebrować. I tam przy kasie pani się mnie zapytała, czy ja sobie życzę coś jeszcze. Ja powiedziałem, nie, dziękuję. I pani powiedziała do mnie, o, pan jest ze Śląska. I ja mówię, a skąd pani wie? No słyszę przecież. Co do mnie w ogóle było jakoś abstrakcyjne, nie wiedziałem, że to jakoś w ogóle jest przez ludzi, że to słyszalne, że jak ktoś ma trochę tego słuchu, to że słyszy ten akcent i tak dalej. No i potem dopiero jakoś zacząłem się tak naprawdę gdzieś zastanawiać w ogóle nad tą śląskością, nad tym, że tak szumnie powiem, kim my jesteśmy, chociaż tak naprawdę to zainteresowanie Śląskiem to jest już gdzieś tak naprawdę od małego, gdzie mi tam były gdzieś czytane na przykład przez dziadka Łysek z pokładu Idy, czy Bery i Bojki Śląskie, czy legendy i bytomskie podania i gdzieś byłem tam ubrany na jakieś takie długie spacery po Bytomiu, czy na wycieczki, nie? No i to się w sumie można powiedzieć, że mniej więcej trwa to całe życie. Tak na co dzień to gadasz bardziej po śląsku albo bardziej po polsku? O, to w sumie nie wiem, jakby to procentowo powiedzieć. I tak, i po śląsku, i po polsku. I po angielsku też jeszcze się zdarza.
czyli tak multilanguage można powiedzieć. Poliglota po prostu. A jak tak słuchasz wśród młodzieży, zwłaszcza naszego pokolenia, to jak oceniasz znajomość gotki wśród młodych? Jest lepiej, jest gorzej? Mi się wydaje, że od tego momentu, czyli od jakichś kilkunastu lat, kiedy ja się zacząłem bardziej interesować tym tematem, to jest lepiej. W sensie jeszcze na przykład wydaje mi się, jak myśmy byli małymi dziećmi, to myśmy jeszcze załapali się na ten czas, kiedy to gadanie po śląsku i w ogóle ta śląska kultura była taka bardziej wyśmiewana, jakaś taka jednak dalej ukrywana. Było to, znaczy w sumie w niektórych przypadkach dalej jest, było to bardzo negatywnie widziane w szkołach przez nauczycieli, nie? Jak dzieci się tym śląskim językiem posługiwały. Ale właśnie wydaje mi się, że przez te ostatnie gdzieś tak może 10 lat się bardzo duży postęp poczynił w tej materii, że chociaż może śląski dalej nie jest uznany oficjalnie w Polsce przez język regionalny, chociaż było już chyba 5 czy 6 projektów odrzuconych na ten temat, pod którymi się sam zresztą między innymi podpisywałem, ale jestem przekonany, że na przykład nigdy chyba, wydaje mi się, że nigdy nie było tyle śląskiej mowy w przestrzeni publicznej, co mamy to obecnie. I to się tak zaczęło może z takim dużym natężeniem z 5-6 lat temu, bo warto zauważyć, że kiedyś nie było kompletnie czegoś takiego, a dzisiaj mamy reklamy po śląsku, mamy billboardy po śląsku. Wchodzimy do Ikei i pani mówi przez megafon, że zaproszamy do kawiarni na fajne maszkety, nie? I tego jest wszędzie mnóstwo. Mamy jakieś na przykład restauracje, knajpy z nalepkami na drzwiach, tutaj domy po śląsku, nie? I czegoś takiego nie było w ogóle nigdy. Dlatego też wydaje mi się, że w tym momencie przeszliśmy, bo to jest w ogóle taki, wydaje mi się, czas, który też, bo z jednej strony by się powiedziało, że ta globalizacja gdzieś tak będzie zacierała te kultury mniejsze, ale okazuje się, że za sprawą właśnie mediów, głównie internetu, no to ta śląskość, myślę, na ten moment przeżywa bardzo dobry czas, kwitnie można by powiedzieć, nie? I to też się zauważa, tak zmierzając do sedna tego, co zapytałeś, jak to jest z tym posługiwaniem się śląskim wśród młodych ludzi, że teraz będzie się coraz więcej ludzi się tym interesuje, ogólnie nie tylko śląskim językiem, ale śląskiem jako ogółem, nie? Też na przykład zaczynają się gdzieś tak w ogóle identyfikować ze swoim właśnie regionem, z miastem, z ziemią, gdzie się urodziło ludzie, którzy na przykład, no załóżmy, urodzili się tu tylko, a ich rodzice skądś tam przybyli na Śląsk, nie? I jakoś nigdy tak bardziej tą śląskością nie byli zainteresowani, ale właśnie pod wpływem tego, że to się zatacza coraz szersze kręgi, i coraz bardziej w ogóle ta śląskość jest w przestrzeni publicznej gdzieś dostępna, no to jest coraz więcej ludzi godo i coraz więcej ludzi, myślę, uważa się za Ślązaków, co między innymi pokazują te spisy, nie? Gdzie w przeciągu paru lat ze 140 paru tysięcy wzrosło to podczas ostatniego spisu w 2011 chyba roku, było to już prawie 850 tysięcy, nie? No, następny spis jest w przyszłym roku, także zobaczymy, jak tym razem się ta liczba zmieniła. A powiedz mi, nie masz takiego przeświadczenia, bo ja zauważyłem taką rzecz najpierw u siebie, zanim zacząłem tak uczyć się śląskiej gotki. No jeszcze na pewno nie godą tak, jak Grzech powinien godać, ale że są takie na przykład zjawiska jeszcze, że o taką, jakby to powiedzieć, może nieczystość, ale poprawność śląskiej gotki trzeba dbać, bo niektórzy myślą, że godanie po śląsku to jest tylko, jak wiadomo, zamieniasz a na o, nie, i to już jest godasz po śląsku. Mi się podoba takie wyrażenie mówia, nie? To jest takie bardzo śląskie. A druga rzecz to jest taka, że niektórym się właśnie też wydaje, że jak powrzucasz słówka z niemieckiego, to już też godasz po śląsku, nie? No to jest ważne i w tej materii akurat ode mnie są o wiele tęższe głowy, tak jak na przykład pan Grzegorz Kulik, z którym ostatnio miałem szczęście się spotkać, bo w ogóle okazało się, że mieszkamy dosłownie po drugiej stronie ulicy, a jakoś żeśmy się nie szczacili jeszcze do tego momentu, którzy właśnie tak podchodzą, bo wiadomo, ta moja działalność jednak jest taka bardziej rozrywkowa, chociaż nie tylko, bo na przykład przez takie materiały jak ten z panem Kulikiem staram się tak pokazywać, no wiadomo, nie tylko ze śmiesznych trailerów po śląsku, które śmieszą głównie ludzi spoza Śląska, z samego faktu, że są po śląsku, prawda? Ale właśnie no są takie postacie, czy jak pan Mirosław Syniawa, którzy zajmują się właśnie tak bardziej tym profesjonalnie, przekładają też prozę, przekładają generalnie literaturę na ten język śląski i są takie narzędzia, są takie możliwości, są takie źródła dostępne, głównie właśnie w internecie, że idzie się nauczyć godać tak richtig dobrze po śląsku. Dobra, a słuchaj, bo na jednym z portali ktoś o tobie napisał,
Profesor od Śląskiego, żeby nie powiedzieć rektor. Natomiast ty o sobie godosz profesor nizafes habilitowany. Myślisz, że pozostaniesz przy tym, co robisz dla Śląska, czy jakaś może kariera naukowa? Pójdziesz w taką stronę? To jest ten profesor nizafes habilitowany, to jest taki, no to jest oczywiście żartobliwe powiedziane. W ogóle tu jest bardzo ciekawa historia, bo powstał też taki program na TVS leciał, który prowadził pan Grzegorz Stasiak, słynny między innymi z nauki jazdy. I on się nazywał Śląskie Słowo. I to był program, gdzie pani chodziła z mikrofonem, dziennikarka bodaj po Rybniku i podchodzili do ludzi na ulicy i pytali się ich na przykład, czy wiecie Państwo, co to znaczy, nie wiem, oberiba, albo co to jest Rzymła, nie? I potem on tłumaczył znaczenie tego słowa, tam etymologię i tak dalej. I pan Grzegorz Stasiak, jak ten program się zaczynał, on gdzieś tak zaczął być, już chyba nie jest nadawany, ale zaczął tak 3-4 lata temu, witał się właśnie hasłem, że wita profesor nizafes habilitowany, nie? Jestem przekonany, że on to ode mnie zgapił. Nie mam żadnego potwierdzenia na ten temat, ale tak mi się wydaje. W każdym razie nie, no to jest takie wiadomo, to jest żartobliwe, to pojawiło się gdzieś jak nagrywałem ta seria się nazywa Kurs Śląskiej Gotki, która właśnie była publikowana na Gryfnie, na stronie gryfnie.pl, ale też na ich kanale na YouTubie. Także kariera naukowa, nie, to na razie nie. To jest jakby, jeżeli poszedłbym w karierę naukową, to kiedy miałbym czas, żeby robić filmy na YouTube? To prawda, ale w takim razie powiedz mi, czy myślisz, że ta forma, którą wybrałeś promocji, interesuje nie tylko na Śląsku, ale też poza Śląskiem? A czy na przykład dociera gdzieś za granicę? Czy ta taka swojskość śląska, którą prezentujesz, interesuje ludzi w Polsce tylko, czy masz jakichś odbiorców zagranicznych na przykład? Znaczy mam odbiorców zagranicznych wielu, ale to są głównie ludzie, którzy gdzieś na przykład albo sami wyjechali ze Śląska, albo ich na przykład przodkowie jeszcze gdzieś wyjechali, czy z Bytomia, czy w ogóle z okolic. Ale tak jak mówisz, większość, przynajmniej wedle statystyk YouTube'owych, nie wiem na ile im tam można ufać, ale większość odbiorców kanału przynajmniej na YouTubie to są ludzie spoza Śląska i największą grupą odbiorców są ludzie z Warszawy. No między innymi na pewno dlatego, że to jest największe miasto, jest największe skupisko ludzi, ale to na pewno interesuje dużą grupę ludzi na takiej zasadzie, że to jest do nich po prostu zabawne i śmieszne. Tak jak na przykład masa ludzi poza Śląskiem oglądała Świętą Wojnę albo te kabarety po śląsku, Niewolnice Izaura po śląsku, czy teraz też coś tam leci, Bonanza chyba leci po śląsku też. Także, że to oglądają stricte, że tak powiem, dla rozrywki, ale jest też grupa ludzi nie mających nic kompletnie wspólnego ze Śląskiem, w sensie pochodzących z całkiem innych miejsc, ale które się naprawdę tak, że tak nieskromnie powiem, za moją sprawą się żywo zainteresowały tym tematem w ogóle i językiem śląskim, i historią Śląska, i całą kulturą, jaka tutaj jest, także takie przypadki też się zdarzają. A właśnie, a propos tego takiego humorystycznego wymiaru, to niektórzy zarzucają właśnie takiej humorystycznej formie podawania gotki śląskiej, że to też poniekąd, często to właśnie Świętej Wojnie przede wszystkim zarzucano, że to tak naprawdę ostatecznie ośmiesza Ślązaków zamiast ich promować. Jak ty byś się do tego odniósł? Bo w sumie też podajesz to wszystko w takiej dość lekkiej formie, w tego charakterystycznego naszego śląskiego humoru, który jest jednak dość prosty, znaczy nie prostacki, ale prosty, z takim dużym przewróceniem oka na rzeczywistość. Mi się wydaje, że nie ma w tym nic złego, jak patrzy się na to tak trochę szerzej, bo mamy też, jak jest Święta Wojna, to mamy też seriale Świat według kiepskich, w których jest głupkowaty Ferdek. I raczej chyba temu serialowi nikt nie zarzuca, że on promuje, nie wiem, robienie z Polaków głupków, nie? Czy coś takiego. Bo wiemy oprócz tego, że mamy też inne, jakieś bardziej wartościowe jakieś źródła, skąd możemy czerpać trochę wyższą kulturę niż śmieszne seriale telewizyjne czy filmiki na YouTubie. Także ja wiem, że jest taki argument, że to jest, wiem, że jest taka grupa na Facebooku, która nazywa się Jak będzie na Śląsku i tam w ogóle za postowanie moich filmów można bana dostać, bo tam
panuje takie przekonanie, że w ogóle moja działalność jest totalnie szkodliwa dla Śląska i ośmieszająca w ogóle Śląskich Ślązaków. No odmieniło się to ostatnio, kiedy okazało się, kiedy wynikła ta moja rozmowa z panem Grzegorzem Kulikiem i tak jak ktoś tam zauważył, gdzie generalnie dała panu Grzegorzowi w internecie jedne z większych zasięgów, jakie miał kiedykolwiek. Także nagle niektórzy tam stwierdzili, że nie, no w sumie to oni nie mieli nigdy nic przeciw Niklausowi, że to w sumie im się nawet podoba, nie? Także no nie, ja się o to nie martwię, bo to jest potrzebne. Rozrywka i tego typu rzeczy są potrzebne tak jak wszystko inne. Jestem ja, który się zajmuje bardziej rozrywką. Są ludzie jak na przykład pan Grzegorz Kulik, którzy się tym zajmują na bardziej takim naukowym poziomie, nie literackim wręcz bym powiedział. Także nie, to jakoś nie uważam, żeby to było krzywdzące w żadnym razie. No właśnie, powiedz mi, czy nie masz takiego poczucia jeszcze, że no oczywiście wiadomo jest Szczepan Twardoch i jego Drach, no niesamowita książka, czy Małgorzata Szejnert z Czarnym Ogrodem, ale że jeszcze brakuje nam w takim obiegu ogólnopolskim poważnej literatury współczesnej o Śląsku, bo to, prawda, no to są znakomite dzieła, ale to są ciągle jeszcze dzieła jednostkowe, prawda? Kiedyś tej literatury, no ona była tworzona też w języku niemieckim, jak Horsbienek czy Janosz, ale czy jeszcze nie jest tak, że dla takiego uświadomienia może reszcie Polski tak poważnego aspektu śląskości brakuje jeszcze tej literatury? Czy właściwie poważnych dzieł sztuki? No. Ja myślę, że to jest potrzebne, ale to jest niestety zadanie bardzo trudne w tym sensie, że ludzie poza Śląskiem często się nie bardzo interesują Śląskiem, w tym sensie, że znają go tylko jako z jakichś takich stereotypów bardzo krzywdzących na temat Śląska i ciężko jest ten obraz wśród tych ludzi zmienić, bo znaczy to jest bardzo w ogóle obszerny problem, który ma korzenie gdzieś bardzo daleko, między innymi w tym, że przez w sumie prawie 50 lat od zakończenia II wojny do upadku komuny ta śląskość gdzieś była no, marginalizowana, to jest mało powiedziane, nie? W sensie, że została sprowadzona do kolebania się przy szlagrach w karczmie przy piwie i do wodzionki i ewentualnie do tam przebrania się na jakieś święto kościelne stroje regionalne i to wszystko, nie? I właśnie ten przekaz też w tamtych tak czasach wyszedł najbardziej wydaje mi się, poza Śląsk i to jest właśnie takie utrwalone w świadomości wielu ludzi z Polski, ten właśnie tego typu obraz, który właśnie ja też między innymi oprócz tworzenia tych materiałów takich rozrywkowych staram się jednak zmieniać, tłumacząc ludziom te prawda takie niuanse różne, nie? Że Śląsk to nie jest tylko województwo śląskie, że w ogóle województwo śląskie w połowie to nie jest Śląsk, tylko Zagłębie i zachodnia Małopolska, ale zmierzając do samej literatury to na pewno jest to potrzebne, bo na przykład kiedy powstawała w języku, który już na ten moment w zasadzie nie istnieje, to też jest sporna rzecz, czy to język, czy to dialekt. Chodzi mi o dialekt języka niemieckiego śląski, czyli albo inaczej tak zwany język dolnośląski, którym posługiwali się ludzie między innymi we Wrocławiu, w Wałbrzychu, we wszystkich tamtych rejonach. I w tamtym języku, czy odmianie języka niemieckiego była tworzona literatura też. Tworzył między innymi w tym języku Andreas Gryfius, czyli w sumie ojciec niemieckiej opery, tworzył Gerhard Hauptmann, który napisał tych kaczów słynnych. A nam właśnie tej literatury, znaczy były takie oczywiście, jak na przykład, nie wiem, Łysek z pokładu Idy, były Bery i Bojki Śląskie, ale to jednak wszystko było w takim, wydaje mi się, że ten Śląsk był podany w takim bardzo przystępnym, wiadomo, w takim bardzo przystępnym, to też było też zmieniane przez cenzurę, na przykład to nie wszystko, wiadomo w jakich latach to wychodziło za komuny, to nie wszystko mogło dotrzeć do odbiorców w takim kształcie, jak to było przez tych autorów napisane, ale myślę, że jest takie zapotrzebowanie, to się też zmienia, tak jak to, że coraz więcej tej śląskości jest gdzieś w ogóle wśród nas, to też właśnie między innymi za sprawą takich postaci jak Szczepan Twardoch, czy tych przekładów, choćby też na śląski język tych książek, które robi Grzegorz Kulik, czyli Mały Książę, nie? Ostatni Kubuś Puchatek, opowieść wigilijna, ale myślę, że jesteśmy gdzieś na takim etapie, że teraz właśnie będzie to gdzieś dynamicznie będzie ta literatura na ten temat powstawała. I to niezależnie w jakim języku, czy ona będzie powstawała w języku niemieckim, czy będzie powstawała w języku polskim, ale myślę, że tak jakbym powiedział może, że teraz to wszystko taki swój trochę renesans przeżywa, to że literaturę to też dotknie, wydaje mi się. Dobra, a
słuchaj, taka rzecz właśnie, bo ja też tego właśnie nawiązujesz do tych stereotypów, z którymi jakoś tam obaj, czy właściwie ty próbujesz walczyć, ale ja mam na przykład doświadczenie takiej rozmowy w pociągu, którą kiedyś odbyłem jadąc z nadmorza do Warszawy akurat i zacząłem rozmawiać z ludźmi w przedziale na temat właśnie historii Śląska i powiem ci, że no, godzina właściwie wspólnej rozmowy, godzina podróży też wystarczyła, żeby wiele różnych stereotypów wyprostować. Jak twoim zdaniem rysują się właśnie, czy przez twoją działalność YouTube'ową, no ale też szerzej takie szanse, żeby w najbliższym czasie wiele takich rzeczy szkodliwych na temat Ślązaków wyprostować, zmienić, co też w nas musi się zmienić, żebyśmy właśnie zobaczyli w nas pełnoprawną część kultury ogólnopolskiej, może w ten sposób. Myślę, że to na pewno będzie, tak jak już mówiliśmy, bo na ten moment to jeszcze są jednak jednostki, takie na przykład postacie jak pan Grzegorz Kulik, czy jak na przykład Gryfnie, ale tego powstaje coraz więcej i tak samo jak na przykład ja mam odbiorców gdzieś spoza Górnego Śląska, tak samo też tymi tematami i tymi artykułami na tej stronie Gryfnie i te materiały nie śledzą tylko ludzie od nas, ale też spoza. I myślę, że takich właśnie, że potrzebna jest, nikt tego nie zrobi za nas na pewno, nikt nie przyjdzie z zewnątrz i nie zacznie robić tego za nas, to my musimy robić, prawda, póki jeszcze, i szczególnie właśnie młodzi ludzie jakoś też przez może to, co mogą się dowiedzieć i usłyszeć od starszych, od swoich rodziców, od dziadków, to my musimy jakoś tak, jeżeli chcemy, żeby te wszystkie jakieś takie krzywdzące stereotypy na temat Śląska i Ślązaków przełamać, to właśnie my to musimy robić, nie? Za sprawą jakiejś takiej, właśnie oddolnej działalności. Szczególnie, że internet daje nam takie narzędzia świetne do tego, gdzie możemy docierać do ludzi na całym świecie w mgnieniu oka. Także takie właśnie inicjatywy i takie choćby jak ta inicjatywa, że się tutaj spotykamy, będą gdzieś tak te stereotypy szkodliwe z czasem zwalczać, myślę, że gdzieś one w końcu za jakiś czas znikną. A co się musi u nas zmienić? Myślę, że musimy jakoś tak wrócić do czegoś takiego, co było taką, wydaje mi się, bardzo ważną śląską cechą, czyli tej takiej otwartości na inne w ogóle, na inne kultury i tak dalej, które w sumie stworzyły ten Śląsk tak naprawdę przez całą jego historię, ale potem jednak szczególnie po wojnie w tym okresie gdzieś u tych rodowitych Ślązaków pojawiły się takie, wydaje mi się, często takie nastroje, może nawet trochę ksenofobiczne, takiej niechęci, zamknięcia na tych ludzi, nie na koroli, na ludzi z zewnątrz. Ale że to się też zmienia z biegiem czasu, że my po prostu musimy zamiast, jak to niektórzy jeszcze nadal praktykują, bo są niestety nadal takie, i ty też dobrze o tym wiesz, takie grupy i takie środowiska, gdzie tym się jest lepszym Ślązakiem, im się bardziej nie lubi Polaków, nie? Albo im się jest bardziej antypolskim, tym się jest bardziej Ślązakiem. Mi na pewno nie ma po drodze z czymś takim i na pewno to nie jest dobra droga do tego, żeby jakoś ludzi spoza Śląska zainteresować w ogóle Śląskiem i śląską kulturą. Dobra, a teraz może trochę luźniej. Powiedz mi, bo właśnie dubbingowanie filmów, Kevin sam w domu, tak a propos, jakbyście szukali muszalików z piekor, to jeden tu siedzi. Natomiast jakie jeszcze filmy zdubbingowałeś? Jaka jest właśnie, bo wspominałeś na początku, co jest charakterystyczne w tym dubbingowaniu, znaczy to takie wpasowanie długości frazy. Jak oceniasz tę część działalności? Ponieważ niektóre te filmy zdobywają kilkaset tysięcy odsłon i powiem ci, są nadsyłane dosłownie z różnych kierunków Polski na mojego Messengera, czasem kiedy coś wyjdzie. Jak to wszystko oceniasz? To w ogóle to się zaczęło bardzo nie w Katowicach, moje ukochane miejsce na marginesie. I to wtedy okazało się, że to pierwszy był ten Wiedźmin po śląsku, tak, bo to był ten czas, kiedy gdzieś pojawiła się kiedy się gdzieś ten Wiedźmin od Netflixa pojawił. I nie wiem, tak nie oczekiwałem, że to będzie jakoś takie bardzo popularne. Okazało się, że było super popularne. Nie wiem, ile to ma tam wyświetleń na ten moment, ale myślę, że przebiło już chyba 500 000. Zresztą większość tych trailerów to jest właśnie gdzieś przynajmniej w okolicach kilkuset tysięcy, 500 000, czy chyba Kevin sam w domu, dochodzący chyba nawet do 1 000 000 w tym momencie. I jak to odbieram? Na pewno było to zaskoczeniem, bo to był taki okres, kiedy ja gdzieś, bo ja, że tak powiem, jak chodzi o główną część mojej działalności i też jak chodzi o główną część finansową, no to ja zajmuję się streamowaniem, nie? Czyli gram na żywo i ludzie rzucają we mnie pieniędzmi oglądając to. I wtedy tym się zajmowałem głównie, a na tego YouTube'a coś tam od czasu do czasu było wrzucane.
I jak się wtedy zorientowałem, że to chyciło, jak to się mówi, to postanowiłem pójść za ciosem, bo to jest o tyle wdzięczna, w sumie wdzięczna i niewdzięczna, ale to zaraz do tego przejdziemy, forma taka działalności, że no, klasyki filmowej, którą by kojarzyli ludzie wszędzie, jest pełno, nie? Dlatego też właśnie wziąłem się za Wiedźmina, potem za tego naszego wspaniałego polskiego Wiedźmina, za właśnie Kevina Samego w domu, no było tam też, ostatnio byli Chłopaki z baraków, był Rambo, no było już tego bardzo dużo i jeszcze dużo przede mną. Niestety, no najgorszą, że tak powiem, najgorszą rzeczą a propos robienia tego jest to, jakby się komuś zdawało, że no jak tam filmy mają po 500 000 wyświetleń czy więcej, to można na tym zarobić fajny pieniądz, nie? No niestety okazuje się, że nic bardziej mylnego, bo większość jednak, do większości z tych trailerów, tych zwiastunów na YouTubie, jakieś konkretne wytwórnie filmowe, szczególnie największe wytwórnie filmowe, czyli na przykład Warner Bros. Mają swoje prawa autorskie, tak? One do nich należą. No i ja niestety jestem pozbawiony możliwości zarobku nawet $0,5 z tych filmów, także ich popularność tak jakby no, nie przekłada się na zarobki. Ale mimo wszystko, patrząc na to, że dopóki nie ma z tym większych problemów, czyli nikt mnie nie ciąga po sądach i tak dalej za łamanie praw autorskich, to jeszcze się tam będzie gdzieś to pojawiało. Szczególnie, że no mówię, nie zwalnia to i cały czas gdzieś te filmy mają bardzo duże ilości wyświetleń i też bardzo się rozwinął ten mój kanał na YouTubie. Kiedy ja wrzuciłem tego Wiedźmina, to on gdzieś tam od już dłuższego czasu miał chyba 40 czy 50 tysięcy subskrypcji, potem nagle gdzieś to doszło do dzisiejszego dnia, kiedy ich jest już 111 tysięcy, nie? Także przekroczyłem tą barierę taką dla wielu twórców YouTube'owych, taką tą świętą, czyli 100 tysięcy subskrypcji. No i muszę powiedzieć, że dynamicznie przybywa ich dalej, także no spoko, niech przybywa. No właśnie, a propos odsłon i subskrypcji, przykładasz jeszcze do tego bardzo wagę, czy to już jest takie coś, co płynie taką boczną ścieżką, a ty raczej starasz się robić swoje? Tak mi zależało, bo gdzieś, nie wiem, tak to chyba, taki jest klimat na tym YouTubie, że podświadomie każdy chce te 100 tysięcy mieć przynajmniej na tym. Znaczy to też się przekłada na, że tak powiem, na finansowe sprawy w tym sensie, że różne firmy, czy od sprzętu komputerowego, czy wydawcy gier, czy jakiekolwiek po prostu instytucje i firmy, które chciałyby mieć na przykład zalokować swój produkt w twoim materiale i za to zapłacić ci jakieś fajne pieniądze, to właśnie u nich taką tą magiczną barierą jest te 100 tysięcy subów. Także kiedy oni widzą, to jest takie w ogóle, to jest głupie, ale może być na przykład kanał, który ma 20 tysięcy subskrypcji i robi po 100 tysięcy wyświetleń na filmach i on jest o wiele mniej atrakcyjny dla kogoś, kto chce reklamy swojego sprzętu, usługi i tak dalej, niż ktoś, kto ma na przykład 200 tysięcy subów, a ma po 1000 wyświetleń na filmach. Także jednak twórcy czy wytwórcy jakiegoś sprzętu, czy w ogóle ktoś, kto cokolwiek chce mieć zareklamowane w twoim materiale, z czego się tak naprawdę większość tych topowych kanałów utrzymuje na YouTubie polskim i nie tylko, to nie są reklamy, bo to są w Polsce jakieś śmieszne stawki w porównaniu do zachodniej Europy czy Stanów Zjednoczonych, tylko właśnie z tego, że tu pokażemy, nie wiem, klawiaturę, tu pokażemy kartę graficzną, tu jakąś usługę i tak dalej i za to po prostu ktoś płaci pieniądze, także to właśnie na tym mi zależało, bo wiedziałem, że też to będzie bardziej atrakcyjne dla tych ludzi, którzy potencjalnie mogą mi dać jakieś pieniądze. Ale na ten moment to już jakoś tak mi... Znaczy cieszę się jak patrzę sobie tam, rzadko kiedy to robię, ale jak patrzę w statystyki, że tam te słupki rosną, no to cieszę się, że rośnie, a nie ubywa, no oczywiście, nie? Ale to nie jest już aż takie ważne, żeby miał jakieś tam wyznaczone cele, że teraz musi być, nie wiem, 150 tysięcy, potem 200 i tak dalej. To już aż tak super mi na tym nie zależy. No właśnie, a propos twojej działalności YouTube'owej takiej różnorakiej, kiedyś prezentowałeś różne przepisy kulinarne, był taki fragment twojej twórczości. Czy zamierzasz do tego wrócić, na przykład do słynnej smażonki, która według Allaci? To w ogóle ta smażonka to był też taki film, no na pewno nie spodziewałem się, że tam, że go obejrzy 230 tysięcy ludzi i że w ogóle będę gdzieś wyjeżdżał 200 km od miasta rodzinnego i że będą ludzie mówili, o widziałem tam ten film sławny z jajecznicą. Także to na pewno jestem zdziwiony, że... Ale właśnie to są takie... To jest coś, co dziwi chyba każdego twórcę na YouTubie, jak te algorytmy YouTube'a działają. W sensie, to jest tajemnica niezgłębiona. Jak to jest, że na przykład taki film dociera do 200 tysięcy ludzi, a super jakiś, znaczy super, przynajmniej taki, w którego włożona jest jakaś duża praca, obejrzy tam, nie wiem, 5 tysięcy ludzi. Tego tak naprawdę nie wie nikt, jak się wstrzelić
algorytm YouTube'owy, żeby ten film gdzieś tam tak zwanym efektem kuli śniegowej zaczął się jako taki viral tak zwany rozprzestrzeniać, nie? Ale no, filmy takie kulinarne lubię ten typ materiałów, także na pewno też się pojawi za jakiś czas. Coś się z tego pojawi, chociaż nie jestem na pewno najlepszym kucharzem na świecie, ale tak jak były na przykład... Lepszym jest Remigiusz Rączka. Remigiusz Rączka, wiadomo. Ale te testy też na przykład, jak testowaliśmy te super ostre potrawy i tak dalej, to jest trochę niebezpieczne z jednej strony, nie? Ale to na pewno coś jeszcze takiego z kulinariów, jako coś, z czym lubię sobie poeksperymentować, się też będzie pojawiało. A kurs Śląskiej Gotki, jak już tak wracamy do Śląska, zamierzasz do tego wrócić? Zresztą to była taka bardzo ciekawa współpraca z Gryfnie. Czy zamierzasz takie, czy może inaczej, czy masz nadzieję na podobne współpracę w przyszłości tego rodzaju? Ja myślę, że bardzo fajnie by było, jakbyśmy wrócili do tego tematu, szczególnie, że ja gdzieś się cały czas uczę i gdzieś się też staram tym językiem operować, no tak jak potrafię, jak najlepiej, nie? I na pewno też przez te kilka lat, że tak powiem, jakoś swoje trochę te umiejętności wyszlifowałem. Także to była bardzo fajna współpraca i to też gdzieś to było publikowane na ich stronie, na ich fanpage'u na Facebooku, na ich YouTubie i to też miało całkiem duże grupy odbiorców, także myślę, że bardzo chętnie byłbym znowu zaproszony przez nich do czegoś takiego. Albo też myślę, że mógłbym sam jakoś ich, że tak powiem, zmobilizować, żeby we współpracy z nimi coś takiego zrobić, bo no, bardzo to było ciepło odbierane, bardzo pozytywnie i przez bardzo duże grupę ludzi, nie? Mamy nadzieję, że Gryfnie oglądają ten filmik. Tak, to wszystko jest w tym momencie rejestrowane na YouTube'a, także podeślę im to. A powiedz mi właśnie, czujesz się osobą bardzo rozpoznawalną, czy to jest raczej takie okazjonalne jeszcze? Czuję się osobą rozpoznawalną w różnych dziwnych sytuacjach, w sensie na przykład byłem rozpoznawalny w takich miejscach, gdzie raczej nie powiedziałbym, że mnie ktoś będzie kojarzył, na przykład gdzieś w Gdańsku, w Gdyni, w Krakowie, w Poznaniu, ale okazuje się, że pomimo, że no, mój kanał na YouTubie to jest małym kanałem i w ogóle moja działalność nie jest jakąś super, nie mam miliony subskrypcji, jak na przykład niektórzy mają na YouTubie, nie? Czy nie promuję jakichś tam wielkich światowych marek i nie biłem się jeszcze w Fame MMA na przykład. Wszystko przed tobą. Wszystko przede mną, ale właśnie okazuje się, że pomimo, że nie jest to jakieś takie, jak patrzeć na same liczby, że nie jest to takie bardzo popularne, to okazuje się, że jednak gdzieś ta, że tak powiem, marka Niklaus jest na tyle może właśnie charakterystyczna, że gdzieś to ludzie rozpoznawają i nie tylko w Bytomiu albo w okolicznych miastach, ale w ogóle na Śląsku i poza Śląskiem też, także, ale nie mam z tym jakby żadnego problemu. Częściej widzę taki problem u ludzi na przykład, w sensie ludzie mają coś takiego często, że jak widzą jakąś osobę, to na pewno nie dotyczy tylko mnie, ale którą gdzieś tam kojarzą z internetu i chciałyby z nią nawiązać jakiś kontakt, nie? W sensie widzi kogoś z YouTube'a i podchodzą na przykład, cześć, fajnie oglądam twoje filmy na YouTubie i tak jakby nie wiedzą, co mają powiedzieć dalej. Często ludzie naprawdę są strasznie zestresowani, nie, gdzieś cali spoceni, z trzęsącymi się rękami, tak jakby, nie wiem, podchodzili do prezydenta, a nie do gościa z YouTube'a. Także ludzie, to jest w ogóle, myślę, do przepracowania przez ludzi, którzy gdzieś tam chcą kogoś zaczepić i pogadać, że nie ma się czego bać, nikim nie zrobi krzywdy, nie? No, ale nie, to jak zawsze ktoś rozpoznaje, to mnie cieszy, nie mam z tym jakiegoś problemu. No właśnie, a tak a propos jeszcze działalności YouTube'owej, gry, powiedz mi, jaki czas właśnie zajmuje Ci w dniu na przykład streamowanie, jak do tego podchodzisz i czy sprawia Ci to jeszcze taką przyjemność jak kiedyś? No streamowanie to tak można powiedzieć, no szychta taka, 8 godzin dziennie, no czasami może krócej, bo korzystając z tego, że ja jestem sam do siebie szefem, no to nie wyznaczam sobie jakichś takich rygorystycznych godzin, nie? Że siadam o konkretnej godzinie i kończę o konkretnej godzinie. A czy sprawia mi to przyjemność? Tak, sprawia, tylko że zrobiło się coś takiego, że taka zamiana od czasów, kiedy na przykład jeszcze jak chodziliśmy do szkoły i u mnie i wśród moich kolegów to ostatnie już tam, prawda, godziny lekcyjne to w głowie się miało tylko, żeby siąść do kompa i odpalić tam Call of Duty, nie?
czy coś takiego. Ja już poza tym w zasadzie graniem, streamowaniem na żywo, czy ewentualnie jeszcze jakimiś tam okolicznościowymi imprezami gamingowymi, jakimiś turniejami i tak dalej, to ja już prywatnie nie gram w zasadzie. Nie gram, bo nie mam w sumie nawet za bardzo kiedy, a kiedy mam jakąś wolną chwilę, to w zasadzie wolę ją poświęcić na coś innego niż siedzenie przy grach, no bo to już tak jakby zajmuje mi tą główną część mojego czasu, nie? No właśnie, jakie są twoje aktywności poza YouTube'em? No Co to, ci sprawia przyjemność? to jest właśnie, czy rzucanie filmów na YouTube sprawia mi bardzo dużą przyjemność, nie? No ale to streamowanie właśnie na Twitch TV, czy też, no, znaczy, to w sumie są dwa takie główne te filary gdzieś tej działalności, z których można jakoś na ten przysłowiowy chleb zarobić te parę groszy. No też oczywiście tam prowadzę na Facebooku swój fanpage, na Instagramie, no z tym też są związane jakieś poboczne działalności, bo tam też się czasami zwracają na przykład jakieś firmy czy marki, żeby na przykład gdzieś tam zareklamować ich produkt. Także te cztery źródła właśnie działalności internetowej, nie? Czyli Twitch, YouTube i Facebook i Instagram. To jest taka główna rzecz. I mi to oczywiście wszystko, każda jedna rzecz, czego by człowiek nie robił, to są takie dni, kiedy mu się nie chce po prostu, nie? Ma jakiś na przykład, nie wiem, gorszy humor, jest chory i tak dalej, ale wydaje mi się, że i tak to jest coś superowego, że można robić coś, co człowiekowi sprawia przyjemność i jeszcze zarobić gdzieś tyle na tym, żeby się można było w miarę utrzymać, nie? Bo to jest na przykład często wśród ludzi jest to właśnie jakimś przekleństwem, że wykonują jakieś na przykład zawody, z których nie są do końca, ale muszą to robić, żeby jakoś się utrzymać, nie? Także ja uważam za swój taki prywatny duży sukces, że mogę robić coś, co mi się nadal jeszcze sprawia frajdę i do tego jeszcze przy tym jakieś pieniądze zarobić. A powiedz, jakbyś chciał coś przekazać młodym youtuberom, którzy zaczynają, co to by było? Co byś chciał powiedzieć ludziom zaczynającym swoją przygodę z YouTube'em? No to w tym momencie to na pewno nie jest łatwe zadanie, bo to już nie jest rok 2012 czy 2010, kiedy to dopiero zaczynało raczkować jakoś tak wszystko, nie? I wtedy tak naprawdę każdy, kto miał tylko trochę jakiś pomysł, to tak naprawdę znalazł gdzieś dla siebie szansę i znalazł odbiorców. No dzisiaj wiadomo, dzisiaj już trochę jest taki przepych, no mamy już w zasadzie wszystko. Myślę, że na pewno nie wszystko, no ale co by człowiekowi nie wpadło do głowy, to jednak w większości już są kanały YouTube'owe, które tę tematykę poruszają, nie? Ale myślę, że zawsze ciekawa, i to nie tylko jak chodzi o działalność YouTube'ową, ale w ogóle działalność internetową, czy telewizję, czy radio, zawsze gdzieś ciekawa osobowość się obroni według mnie, nie? Czy ciekawa osobowość, czy jakieś ciekawe umiejętności, cokolwiek by to nie było, to myślę, że warto z tym wychodzić do ludzi, bo to się gdzieś broni w większości przypadków i to nie każdemu się oczywiście uda tą swoją działalność, powiedzmy, internetową doprowadzić do tego stopnia, że będą się pławić w bogactwie i w ogóle zarabiać dziesiątki tysięcy złotych, bo to tak naprawdę jest dość taka wąska grupa na polskim YouTubie, paru czy parunastu ludzi, którym tak się naprawdę udało, że są już, że tak powiem, sytuowani dobrze, że nie muszą się na pewno martwić o swoją przyszłość, ale większość tych takich naprawdę fajnych kanałów, które robią naprawdę fajną robotę, jakieś takie, nie tylko, ale też kanały jakieś vlogowe o wycieczkach, krajoznawcze i tak dalej, to tak naprawdę z tego ich przychody jakieś w sensie stricte finansowym są niewielkie, nie? Ale ci ludzie tworzą to z pasją w wielkiej części i to właśnie o to chodzi, żeby na pewno nie ukierunkowywać się na to, że zaczynam swoją działalność czy w YouTubie, czy w ogóle w internecie i zaczynam ją z myślą taką przewodnią, że będę to robił po to, żeby zarabiać pieniądze. Bo kiedy ktoś wychodzi od takiego punktu, no to przeważnie kończy tak, że zaczyna go to męczyć, a żadnych z tego dużych jakby finansowych sukcesów nie odnosi, nie? Także to musi na pewno wyjść od jakiejś pasji, od jakiegoś zainteresowania, hobby ciekawego do pokazania ludziom, co by to nie było. Na pewno nie od tej strony finansowej. I potem, jeżeli ktoś będzie miał, no nie oszukujmy się, też dużo szczęścia, to może się to przerodzić w coś, co będzie też takim źródłem utrzymania dla człowieka, nie? A masz takie poczucie, że
YouTube jest w Twoim życiu tymczasową przygodą, chociaż już na pewno dłuższą i trzeba będzie zacząć coś innego, czy masz takie wrażenie, że jednak będziesz mógł przy tym pozostać? Znaczy myślę, że jestem jeszcze na tyle młody, że jeszcze trochę myślę lat przede mną tego tworzenia jest i trwa to już, znaczy kanał został założony wiadomo na YouTubie i gdzieś tak wtedy ta cała moja działalność się zapoczątkowała te 8 lat temu. Tak naprawdę w sensie stricte, kiedy tam pojawiły się jakieś pierwsze w ogóle śladowe zarobki, to jest jakieś powiedzmy może 5-6 lat. No i jakoś się to kręci od tego momentu i dopóki to działa, a jak widzimy są takie momenty na przykład jak ten, od kiedy zacząłem tam rzucać te na przykład trailery po Śląsku, kiedy to, bo nie tylko YouTube, ale wszystko wtedy automatycznie dostało rozpędu, nie? I też wtedy pojawiły się takie okazje jak na przykład pojawienie się w Radiu Katowice, czy pojawieniu się w TVP3, czy w Życiu Bytomskim, czy ostatnio ten nasz program w SC, gdzie oprowadzaliśmy ekipę Eski po Bytomiu. Także wszystko gdzieś tam, te wszystkie filary mojej działalności jakoś rozwija. I jak widać myślę, że jeszcze sporo przede mną, także dopóki to będzie jakoś działało, to będę to robił, a jak już przestanie, no to potem się będziemy zastanawiać, co dalej. Naszym gościem był Niklaus Wilga, Niklaus Pieron. Serdeczne brawa dla naszego gościa. No i do zobaczenia. Mam nadzieję, że to jeszcze przy jakichś takich albo tego typu innych inicjatywach, myślę właśnie fajnych, jak ta, będziemy spotykać w coraz szerszym gronie, nie? Bo właśnie tak jak o tym mówiliśmy, to też służy jakoś promocji tej właśnie śląskości i Śląska, nie? Także mam nadzieję, że jeszcze nie tylko w Piekarach, ale w ogóle czy w Bytomiu, czy w okolicznych miastach, czy w ogóle na Śląsku będą takie właśnie spotkania i aktywności organizowane i oby tak było. Też mamy nadzieję i do zobaczenia na tych spotkaniach.